Við erum stödd á æfingu í áttunda flokki. Þið eru bæði strákar og stelpur. Krakkar, er gaman í fótbolta? Já! Hvað heitir þú? Richard. Er gaman? Já. Ertu búin að fylgjast mikið með HM? Já. Svona pínu, hver bestir? Ég held bara Ítalíu. Hvað heitir þú? Sigurður Ingvarsson. Ertu búin að fylgjast með HM? Já. Og heldur þú með Ítalíu kannski líka? Nei, ég held að ég held með að ég hvaða lið heitir. Það skiptir kannski ekki Argentína. Hvað heitir þú? Sverrir. Ertu búin að æfa lengi fótbolta? Já. Hvað ertu gamal? 5 ára. Þú ert orðinn 5 ára? Og er þetta rosalega gaman? Já. Svo er hérna, ég er nú að taka líka stelpu hérna, ég segi hérna ljósara stelpu, hvað heitir þú? Þórey. Þórey, ert þú búin að æfa lengi fótbolta? Ertu kannski nýbyrju? Já. Krakkar, hvað er skemmtilegast í fótbolta? Að spila. Hvað finnst þér? Að spila. En það þarf nú líka að gera eitthvað meira en að spila, því þurfa að æfa það ekki, svona að taka á móti og senda og svolítið, er ekki það sem þurfa að æfa líka? Líka að æfa heima hjá mér. Og gera æfingar. Og gera æfingar, svona aukaæfingar. Já. Já, og hittu. Og hittu upp. Er þetta sæmilegir þjálfarar sem eru með, Krissi og Óðinn? Óðinn. Og svo stóri Óti. Er þetta fínir þjálfarar? Já. Það er allt í lagi með þá? Já. Krakkar, hver er bestir? Þið eru rosalega flott, gangi ykkur vel. Hérna erum við með einn af þjálfurum áttundaflokks kalla og kvenna, Óðinn Óðinsson, sem er hvernig gengur að hafa stjórn á svona litlum krökkum eins og hér í áttundaflokki? Það gengur nú yfirleitt vel, maður erum að segja það. En náttúrulega það eru þreyttur röddinni líka, en það er nú allt í lagi. Það hefur gaman að þessu, hann eða. Segðu mér, er mikill munur, sko, nú ég veit að pabbiinn er nú hérna einn af úr þessu þjálfarateymi, grjótharða þjálfarateymi, hann er ekki með í dag, er mikill munur þegar þú ert ekki með hann? Já, það var eiginlega svona, bindur þetta svolítið á manni sjálfum, maður er að vera meira skipulegari. Eins og þegar pabbi er með, þá sko, það er ég eiginlega bara svona, eftir honum eiginlega. En nú þá veist, ákveð ég sjálfur hvað á að gera á æfingunni. Þannig að þetta er öðrandi fyrir því. Já. Segðu mér, hvert er uppleikið í svona, fyrir svona krakka? Er mest áhersla lögð á að hreinlega kenna grunnatriði eða er mikið leiki líka kannski? Já, það er nú mest áhersla á spilið, að spila boltanum og allir vera með. Og nýta plássi, það er búið að vera mikið, eins og í sjöunda flokki. Það er búin mikið að nýta plási, ekki allir bara í sömu hrúinni. Svona líka hann í áttunda flokki að nýta plási vel og spila. Það hefur bara gengið mjög vel, ég er að segja það. Reyna að koma út úr þessu eins og ég mamma sagði út úr þessum bíflugubolta. Allir að hlaupa á sama boltan. Já. En segir mér, er þetta nú þannig dálítið fjölmennu hópur í dag, er þetta svona það sem er gegnum gangandi? Já, þetta er yfirleitt svona. Þetta er náttúrulega svo hópur sem að er, hvað virkast þú samt líka, gaman þegar að menna krakkar að byrja? Já, það er mjög gaman, það er nánast á hverju æfingu sem einhver nýr kemur. Leggið þið svolítið upp úr það að segja það krakka að draga félaga með á næsta æfingu? Já, við gerum það. Mér sýnist að þetta bara ganga að býsna lögu, ég ætla ekki að taka mér í tíma þeirra frá æfingunni. Segðu bara til hamingju með þennan hóp og gangi ykkur. Já, takk fyrir það.